Selamünaleyküm arkadaşlar. Bütün servis arkadaşlar bana katılacaktır. Gururla yerli. Ya Allah'ın belası şöyle bir vida mı takılır buraya? Bir tane tork ucu kırdım kompresörlü. İkincisi tornavidayı da kırdım. Üçüncüsü sonradan aklıma geldi. Koymuş olduğu bu civata. Bunun kenarlarını keserek anca böyle büyük bir boru anahtarıyla anca böyle açarak çıkarttım. Ne kadar zamanım aldı dersiniz bu? Tam 2,5 saat. Yazık değil mi bana ya?